Survivor'a mı gideceksin? Hı. Ama Survivor'a seni almazlar ki, sen çok küçüksün. Ben şimdi orada bastık attım. Basket mi atacaksın orada? Ha, Acun'u arayalım, seni Survivor'a getirsin mi? Aa, orada Acun amca var ya, sunuyor hani, Survivor diyor ya, seni Survivor'a mı çağırsın? Söyleyelim mi ona? Ne? Bir de sen söyle, ben Survivor'a gideceğim de bakayım. Kımamı gideceğim anne. Survivor'a gitme, O Ses Türkiye'ye git. Olur mu? Nereye gideceksin? Kımamı. Survivor'a gideceksin. He, o zaman Acun amcana söyle, seni Survivor'a götürsün, tamam mı? Tamam. Anladım. Bir daha Survivor de bakayım. Ama Kımamı getirmez ki beni. Götürür. Sen ona söylersen götürür. Survivor'da ne yapıyorlar Yiğit? Ateş yakıyor. Ateş yakıyor. Evet, başka? Atkık var. Atatürk mü? Ha. Atatürk yok oğlum orada. Orada yarış mı yapıyorlar? Ne atıyorlar? Basket mi atıyorlar? Ha. Orada bir tane atkık yok. Orada toplar var, toplar. Ha, futbol var orada. Başka ne var? Suyun içine girip çıkıyorlar mı? Ha. Orada bastık atıyor. Ha, denizde var mı orada? Var. Ateş mi yakıyorlar bir de? Ha. Sonra oynadık böyle. Oynadılar. Ha, oynadılar. Ne? Suyun içinde mi oynadılar? Ha. Anladım. Kavga ediyorlar mı orada Yiğit? Karatıyor. Nasıl? Birbirlerine söz mü söylüyorlar? Ne söylüyorlar? Söz. Anladım. Tamam oğlum.